Hello Mising appíng kumpasudung, ngo Tinsukia sudung, maka silo ngo modung, Jagun duksai, Jagun to ekdin ko duye, odokké Namsai dudin ko planning idung, Arunachal Namsai, odokké supak ngo sé Tinsukia sé, nyanyi bulu ko so dungka. Ngo Budiman dangké mamuar, সম্বৰ্ধনা জনাইলো। Thank you, thank you, thank you. Ké bagan no guyéng amín ledo, odokké sé sangé. So, bagan dung, bagan nokké aíké jalugé, odokké sang bilik dugo. Thank you. Thank you. Odokké YouTuber ako dak. Bím YouTuber ninge mang ngo. Bí aipé kheli jon ako, nokké high jump na? Ngokké long jump. Long jump, long jump. Okay, 100 meter okay triple jump. Bí national kheli na, bí university poilo dak. Nokol poilo ni? Ngo NIT Jalandhar. NIT Jalandhar, supak B.Tech complete kedola, engineer complete kedola, job seat pata gue. Okol nokké posting? Ngokké supak Pune. Pune. Supak ghor pora kam choli ase. Work from home nok choli lun nai. Acha, online ki? Online hoise. Émda komsin bí, ngoluk sé ngo jeneke duggola ila dumala, sé mépé bísin ngoluk Mising society sé majjoko research la kaledak ngoluk sé documentation, édé bí age gersai, sokké bíkké channel ako dung, channel dok aminé Mr. Dang, right? Ngo katulai dudak, kintu nolu katu song kamasong kinma. So, silokké appíngé kapaye channel sém, odokké bí airupé kapo kapo rupé video mobiyépé. So, description ma dung link dé kalang, odokké ngolu silo ajjoko duggo oko ko duggo. Ngolu silo gíye Tipam, okay, Tipam dokké Digboi, okay, Digboi dokké no mapai ko no, odokké no gíye okay, Jagun. So, Tipam kama apa Tilinga Mondir kangkapé gíye, Ruyar sé dung, Tilinga Mondir Ruyar sé dung, so Tilinga Mondir mampai gípéna modung, tolop gígel agom dém lupa, oko agom dusin, Tilinga Mondir dok doi, so supak lenyébong, odokké lakoda, thank you. Thank you. Jaluk sé, hukum tani mapo sokkai kal luto hukum tani. Odokké supak Tilinga Mondir gípé tubong. Supak ajjoko saki taki langgela kumpopé. Odokké kumgela doying lupénam dung, tatpai oko doying lusin. Odokké basically Ranju কাইকে 100K জলদি হ'বৰ কাৰণে operation মানে পূজাটো কৰিব বিচাৰিছে। গম পাইছেনে আপোনালোকে? Na, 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 édémang. Édémyan aru agom dung. Édémyan oinu agom dung. আৰু নেক্সট আৰু বিয়া হৈ আছে, জলদি জলদি হৈ আছে। বহুত জলদি জলদি হৈ আছে। Édém asin, édém asin. Oinu agom dung. Tatpai arang alam kumpopé kumgela luye. Kumgela tu ngo misa agom lula matu. So, aru agom luye na, so, oko aru agom lubipé arang alam. Mondir kato. Ek tani kumsula dung. Odokké silo kumyé ayopé. Tilinga Mondir gíyé mun asin sé ngapé maporai. जल गया। Very good. Agom dé sémpé, ngo ek bosor agoyépé, November, December omoy do sémpé ngo, so, Tilinga Mondir kumkol gítungai. Odo ngo prothom bisango dung, video kam sim isa dubo na, channel nam sin khuli tubo. Odo ngo lugel gíka kuna so kumdak do, je ngo YouTube channel dé. Jodi YouTube lokké approve mílo, ngo sob gídan nangku lakoda kumyéku. So, édémpé YouTube approve to, supak duggola video mola dung. Adak lengang na, phurti ki asin mapo saki ngo. Silo lakoda kumkol gídungku, Tilinga Mondir sopé. Odokké sémpé, silo Jagun gíye, Namsai gíye, Namsai dokké ngo Jonai puyéku, duggo tíyé, aru ajjoko dura duggo pénamé, so édémpila lakoda kumgela, sémpé lot sém aila dute, odokké Mising réngam appíngé ailango duteka, so kumdung édémpé. Kapé, mapodu. Mapodu. Tilinga kato. Kekonai kesagai Tilinga bo. Dek jaga lokké sage sém kalu tel rupa gílíla so. Kintu gíla mapé so nolum léngkandung lo kapé katon lubilang. Tilinga Mondir lakoda kato arangné. Mondir sé dekkuin bottama kintu sok juntu asin mala kumnam dunam. Édé bulu aipé bottadak asin manam tu lubisula dak. Odokké ngok ma asin agom dé édé bon na, je ngo ek bosor agoyépé sob gítungai, odokké lupa sudungai ngo YouTube channel ako khuli gela. Aipé ilídak, édé inam dém. Yampo jodi ngok asin ménam dém pimílo, lékoda sob kumdan kol gíyé kumna. Sodémípé silo asin ménam sé purkanampé méla kumna gítungai, odokké aro ajjoko dung. Ngo ajjoko mél dungai je sé supak subscriber nolu kapai 91K thousand ki kabong, 91,000 ko. So aro 9,000 ki mílo 100 ko iyé, mane 1 lakh subscriber ki iyé ngok channel sé, Mising Ao channel sé. So sé channel sé noluk daitto, nolu kapé 100K ko imola dang ibite. Aro lomna imílo ngo asin mapé December araso. To kinmabong iyén iman, kintu imílo appíngé mapé ngo kinda je 100K imílo appíngé mapé. So séka séka subscribe matumílo subscribe té. Odokké supak jagun gíyé. Odokké Buddhiman ké lédulo ngo gímín aipé mapodung. Ago dokong ríksutíla dung, méla dungai, bí mídíla ríksuyan, ríksuyan. So finally ngo asin médana gítungai. Édémípé Tilinga Mondir so ruiso domna tu ngo aipé asin mapoka. Odokké bík channel dé nolu appíngé subscribe toka. Bí airupé nolu aina aina video. Bí Hindi do luyé. Hindi lomílo mane ngolu appíngé kindopé émna na, bí explore iyé na, bostu documentation type. লাহে লাহে এক্সপ্ল'ৰ কৰিম আৰু এতিয়া ৰিচাৰ্চ ngokké solil dung, odokké let's see, idrop gípíyé ji ngo. Try কৰি আছোঁ মানে, ngo appírém মানে sob poril dung na mainly cheez. তাৰপিছত লাহে লাহে sukko so engineer kapé video mana édém si kapé. Bulu engineer ajjo expert dang mala. So, édémípé video kapé pé. Bye bye. So, final, bye bye. Sa, mula, nyanyi. Bye bye. Thank you. Bye bye. Chalo. Odokké supak ngo ajjoko lomsu basula jagun gídung, jagun topé yumé yumé yesong kinmang, Digboi pínggíla Margherita odokké pak jagun péku, so. Odokké supak ngo Digboi pítubong, jagun duksara nyo, yumé yumé pé, yumé mane supak 4ta, 4:30 rubong. Odokké sim 5:30 aro 1 ghonta lagi sokké. Odokké Mister Dang, thank you. Thank you very much. Odokké Mister Dang and he is Mister GK. JK, na? Appíngém. So, bíkké YouTube channel ako dung. Bísin video moka nolu kapé description ba dung link dé kalangka bíkké channel dém. Odokké subscribe langka Mister JK. Édíko Mising Ao channel kana dusin appíngé subscribe bilang. Porom dopé subscriber do palangku tani sé simat jodo. Pagol. So, dik subscriber angka jam nama. Okay, so, aiyopé moto. Silo ngo, mane ngo lulen lama bilo ngo édík mapodung mane Mising Ao ngo video ro kado aide ngo agot kintu YouTube, WhatsApp do sin ngo luposu dai kintu ngo silo mane ki koi, lulangai ma bilo mane ngo, aru koi dém, asin agom ngo lulen lama bilo. Okay, no okko porilu na? Ngo BA third sem. BA third sem. English honours. Okay, English honours. So, English ém sin aiyopé poito. Okay, video ém sin aiyopé mola. Langkanto. Okay, best of luck. Aiyopé video molto. And pak ngo jagun duksapai, jagun no sin yumé yumé pé tolík duyé, odokké yampokké nolu kapai jagun, jagun tídík ngolukké Mising tani dusin, appíngé kalapé, appíngé ngoran mapul gídung kinmabong, tolok gípul kapiyesong. Kapé? Aidu. Odokké sim jagun sísa no pelokké. Odokké yumé yumé pé ngo jagun sopé pídung, odokké ngok légangé ngo gídung émna bulu jagun sísa no pé, yame opé bulu gíkumsula dung. Kapé aidung nolu? Aidung, aidung, aidung. Dé gíkumsula dung, ngo langkan. Jagun yame opé, yame opé apé? Acha, odokké kato donam tínama. Purono jagun sém mala gíla ngolu airu mépodung. Sim kapé bura hamut doman tíman gela ngolu appíngé yampo. Ngoluk jagun sé okol Mising tani duji ngolu appíngé sísang opé gígal kaboi. Aidak appíngé gíkumsula dung ngok légangé, odokké yampokké kalapé jagun sém. Buluk jagun sé kapilak si ngoi nampé aipé kalila gídung. Jagun sok doying ém si ajjoko talla dungai, so oko doying ém bulum yampo lubipé. Odokké bíro nom ngoluk sísang yame opé nom boruk supé émna. Song, mablar. Bulu ngom boruk sé émna. Aiyé. Are Jayanta. Thank you. Jagun yame opé, sísang yame opé, yamné lamané appí. Kapoto, yame jagun yame. Odokké bíro channel sém 1 lakh koi dopé appíngé subscribe líkbilang. Aro channel dém Appíng Mising Réngam. Appíng Mising Réngam kangkanpé subscribe bilang. Aro channel sé aropé, ngok channel sé lomna subscribe imílo 1 lakh kiyébong lomna December sim mílo tu aipé sin mopé so lomna ité. Odokké kapé né kinmabong kabiyen, kintu apuni bilabong. Odokké simlo bye bye. Yampoké jagun kalapé.